Trí, dó, héan, náid, bew, dírí brian an seo ag léamh na Nuachta don well mar a hálaíonn don tríú lá fichiid mí mhárta 2016 agus troch Nuacht tá agam mar chéad scéalainneamh pictiúrsáach grána agus ófar chlúdach an New York Times ban wocht fáil cóideála tríis gur leag timánaí rint scórtha daoine ghruthid Westminster Londain. Ná mar is eoldaobh tá mé ag léamh na Nuachta seo tamlín ní an scéala agus ní thugtar le fios sa scéal seo go mé é chalid masúda ach bin anam fear ghabhlíon is chuige dhís as Birmingham hásanna. Bhí scíal aige agus tháinig sé SUV síos an cosán ghuthid Westminster agus tíofaimid a Parliament sular léim sé amach as an gár gur mhaire sé pólín, gur thá sé an pólín go bhás lena scían. Is cosúil aineoin an uill atá ag rith ón bhean atá na luí ar an droichead ag fáil cúnaimh ó bhean eile mar a hálaíonn nach duine í duine híospórtaí ba bheasa gortathe agus gur tháinig siad tríd ach pictiúr uafásacha sé mar sin féin agus ba cheart uafás a bheith in i bhleanúir a pictiúr sin. An é go neach an fear seo as a chrána cuachta. Chúis sé le Fraoch go cínte ach is chosúil gur go má ionsaí pleanáilte é agus go raibh sé gceiste go an méid daoine agus i b'fhéidir leis a mharú. Racha mé raibh níl mór an eile le rátha go faoin ionsaí sin. Tá feidhmnaí ag an bpáirtí poblachtánacha. Gheall siadsan agus an tóchtar an Trump go nais gharm faoi Obamacare, an ACA, an tacht chúram Sláinte in Achaine. Agus is chosúil nach bhfuil poblachtánaí go leor an chun an ACA a gharm. Asgharm, an leiscéal. Má sé sin an focail atá weimh, má sách cínta gur bé duine mé tseicáil a agla na agla. Asgharm. So sé, don na poblachtánaí tá cheist rompa, Cruachás, tá siad a bunk, tá siad idir dhá hine bhealtaine i ngálar na gás, ceir becheart ó bhíonna. Tá Bhille os cóir heach na neanadathe faoi láthir, as
an ACA ach níl an bhallairt reachtúil an go fúil agus mar sin má ritar an Bhille seo is cinnte go gáiltí go leor daoine airgid agus clúdú Sláinte. So, céir becheart dá na feisirí a dhéanamh. Na daoine a bhótáilisteach iad a Cruachás, sin crefií a dhéanamh nó gearradh faoi Donald Trump. Níl sé soléir céir de dhéanas leis an mearta seo. Fantaise poblachtánach a bheith éile fada an tacht a eisgharm mar thora 7 mbliana brú. Agus in iscéir tá tacaí as tada. Cé mar a bheanú I bhótóirí poblachtánach orb. Ceist bhaid. Leanna Meiriceá. Tá sin a chranglam I dtaobh ceangal achtranacha le muintir Donald Trump. Agus tá na tan tranglam seo techt chun cínan is. Go háirithe I margaí óstán atá siúl ag cé sanam don chomhlacht Trump International nó de cínta mar sin. Sular thóg sé éifig na huachtaránachta, éifig an uachtaráin, Gheall Donald Trump go ndeanach a chomhlacht duras margaí thar lear agus é na uachtarán. Ach ní hanan sin agus airgid achtránach margaí intíre a Cruachás. Cad I dhéanfar. Mar sin ní chuireann gealltanas Donald Trump coscar bheith gnó mar is gnách smaile. Farir. Ní fios céir do tharlós sin. Éideachas tríú leibhéil in Nuacht an bhfuil aisling silicán agat. Well, má tá tú ag iarra éideachas tríú leibhéil in Nuacht ag chail ag athrú ó bhain ní gá ach anad críthúil chun fearra a aimsiú os cían na carrach. Mar tá na hallscoileanna agus na choláistí ag ceannach peann in easnamh orm. Come leis cill. Bhí sé agam, bhí sé má lámh. One second, agus iofar mé ceann eile. Tá mé gír an teacht seo bharcáil agus mé gobid. Sé, so ní gá ach dul go bár orgnamh ard neice nó in Ollscoil Columbia chun na tachaltóirí écail ag tachailt agus aibrithe ag obair gá orgnamh jaar Renzo piano, níl agam géid sin is dócha cólacht ailtireachta idálacht. Céir tar shows in India.
Well, tá méid sin telefón ag dhaoine inis. Nach gád an chlúanare, an chealgare, an meallare, ach gluochan í randomacha a dhéanamh lena telefón go dtí go bhreagraíonn cailín. Agus an sin is féidir leis an cailín sin chluiche a leannacht. Tá na pólíní níl na gealgarí seo ach níl le cloisteánach clac an taide. Racha mé rai. Tá an tín ag chur faitiis rialtas Meiriceá. Mar is inéistúirí móra iad gnónaí nua thionscnta tá gobair heicneolaíocht a bhfuil acmhainneocht suntasach Meiriceá. Bhilleteach leis. Leo. Agus is trocht is seo, mas ceadúcht am an focail trocht ó úsáid mar sin. Atá ag chur imní Washington agus cataige nach meach. An tíre dan cuasaí na Syria ciúin an seo Meiriceá le tamil ní hanan sin agus rá go ran an tíre í féin ciúin ach tá Meiriceá ais I man gnaomhíochta sa tír sin tuairiscítear faoi obraid ceanasach rinne na stáitiantathe éon stáit Islamí sa Tíre agus a thuispáman an tíirse nua atá an tuachtar an Trump ag tuairt don airm agus go háide do cheannairí airm sa téatar sin. Níl mar jararpach faoi seo ach feicimid chuir a thiúchas. Tá a New York Times ag tuairisciú an scéal seo leanas le tamil agus sin é comhlachtaí príomháideacha ag obair I dtionscail na príosúnachta. Go háide tá siad ag tuairisciú an droch chuí ina bhfuil comhlachtaí príomháideacha ag chaitheamh le cimí agus iad á eiseachada ó stát go stát agus faibe do réitethe é seo go fóill. Tá ribhreanú achtra sáite in Nuacht mar cóchealaigh cineach. Níl is agam cé mar is féidir le duine bháin a bheith man cóchealaige ach cibé tá fearras Baltimore chúisethe sá gan dídum lár bhaile Manhattan. Ceadúchtam Midtown a réilú níl is agam. Unig go Nuacht
Déan gnó chun fir gorma a há drochscíal. Áíonacht bin focail nódam ga me ádhail ach bain sios dócha le bhcail sean gaige ara an duine bhín sa gceannas ar na caple charbad. Bhíidir gur bhear a focail smacht nó smachtú úsáid. Tá díspóideacht ar siúl in Nuacht láthar na huaide, margheall ar bhíam for pólíní go háidethe I bhíanaise an eolais a sceithú díobh an effigy a heachtaí ar a garnar sa bhliain 2014. Bu chosúil go raibh deacrochtaí smaachtatha ag an effigeach ag a bólín seo heanna nó mas fearleat deacrochtaí áíonachta. Leanna Meiriceá, sport is dríodóir cosanta Chris Paul imríonn don na Los Angeles Clippers ach má sé tá costas ag baint lena chleasaíocht láimhe. Céad an costas seo leona alt ball meisc stróici knáfa briste in na lába hena féin tá sé finne déag agus pláta mittel leabathe in lábhyeis má dheall ar a méid dhéanann sé. Cuid bhaith. Nis níor léiminn scéil seo go fóil ach os rud ag gur maiile an focail. Tá mé ag is síimliam an scéil seo faoi chóirí stamper an folklóidí de Merriam-Webster a bhfuil leabhar nua at. Más é sin ó focail atá weim. Darban word by word, The Secret Life of Dictionaries. In the Dugun She, Moss EA, Thoris tríd na rudí éite agus úfara gnúsach an chólachta deadtaí séad finne a thuirt ar a béidir, maile an termar sin séad finne. Agus Chelsea Clinton cén fá nach níonhain tagart do Chelsea Clinton. Tá si tréis cuimhlínteach achrannach ní is agam trodach beidir thuispáint ar Twitter le déanaí ach déatoch madra bheith Twitteráil ar nó ach tá tuairimíocht á sprága margheall ar cho trodach is atá sí éirithe. Bhaile ó díortha sin an méid nuaíochta tá weim go fóill má bhfuilinn pean I de chléomhrachú agus tú ag ri is aring nach é. Munar féit le dul I lína díirech más gádaid dul faoi híomh amháin agus an sin faoi híomh eile tá tú dul fíorlán. Bhfuil éon rud eile le rá agam inniuh. Níl sinna méid tá súil agam gur bhain sibh tainmh as an tuairis go nuaíochta sin
Agus go mai muid a caintla chéile ar bhhaid arís, idir an dá lín goim ra dé oribh go léir. Slán tamil.